Хьоме доттагӀий, вайн рогӀера агӀо ю ЧӀебелла чу йогӀуш йолу Чобаьккхинарой олучу меттера дукха шира заманера схьа Жима Калака олучу гӀалин комплекс тӀеяккхарехьа. ХӀара санна долчо жамӀ до-кх вайна, мел ширачу хенера схьа ю вай къоман истори аьлла. Эме тача кху тӀе долуш, ну, хьара лош, хьабоху, бок, иштта хьа тӀе боху, ницкъ хила. Говрбаре, ворда лелаш хила ду. Ворда, йожна ворда ца вахаш. Вахаш хила. Селхана тахана биллина тӀулг бац. Цхьа гӀишло, цхьа хӀума хилла кхуза. Кхуза хӀинца гӀала, чхьаьвза пера гӀала хилла маттиг ду-кх. Зо вахьдерсан ду, иштта гуш чу ван, кхуза дӀаюса бед буй, ас тӀехьа ду, йоӀ кхабнар, огой хьуна тохо дийцинарг. Хилла долуш маттиг иза чу текхна, шира елла дӀаяьлла. Маттигаш бу хьан ду. Кхузахь ю хӀара. Шлаха ду, хьан хилла, чу текхаш, чу хесташ. ДӀайовла хӀара маттигаш, тӀе хьалаца. ХӀокху тӀе хьалаца, цхьаьна. ХӀокху тӀе цхьаьна хӀума хилла а дац. Хьажа хӀунда, мукх буй. Этажна хилла, маттахь хилла. Астен Мухьаммад воцу. Астен, ша йотту, тхо ю кхуза. Уж ю, клад ю кхуза. Где-то толщина, почти метр толщина ю. Уй? Уж толщина ю, что? Аш кеггинчу санна ма ю уж. Форс, шира елла шен заманахь. Чу хецна, дӀа атта елла, дӀаяьлла хир ю-кх иза. Ну, хӀокху тӀехьа тӀамо йохийна яцара. Хьалха дуй, дуьххьара шен юхо йолана. Крепость, оцу тӀе а ло. Цара дахь цхьа яккхий топаш оцу хенахь заманахь лер, цхьа еттина хир яц цара кху тӀе. Юхош дуй. Я шен дукха шира балла тӀулг бац, шира балла, ша вахь атта балла а хир бу. Цо тӀе кхаччалц цхьа хӀума дац, зато атта елла, иза хӀокхуза хьа вайн гуш бу и тӀулг. И хьабаккхаш ган, хӀара тӀулг а цара биллина тӀулг бу. Гуш бу? Хьажа. Зато атта бу иза. И атта балар хӀун билгало ю? Шира балар ду-кх. ТӀулг буй, шира балар ду-кх. Гуш бу ши? Ага огуш. Бина хилла бу яра, уже шира балла. Боккха тӀулг боху, хӀара кусок уже хьаелла цунна, хӀара а жа ваӀа а луш ю. ЦӀи цӀар а хилла, жагӀа а хилла, дӀадогӀуш ду-кх яра. Боху, вайн тӀе хьалавала вай ши. ТӀе хьалаваьлла, хьо. ТӀе вахьа а уьш, хьалйолуш дац. ТӀе. Цхьа массо а бӀешарера хила мегара. Вай. Ашло. Оргера бӀешарш дийца ца хаьа суна. Генара зама юккъера. Юккъера бӀешарш олу, баккхийчара. Ша. Кхин гена кховда, кхин юххе кховда ца хаьа цунах данниг. ХӀара гай? ХӀара а иштта. Кхунна цхьа йогӀуш. ХӀара гой, хьан суна. ХӀара шен латто дӀалаца латташ. Фундамент, кулг бу. Природный ландшафт использовать еш. Буха дика основание йолчу дӀа. Хьажал. Сооружение, что ли? Дика. Где-то метр, да? Толщина йолуш, пилуш, да? Хьажал. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, ерриг йиъ, тӀе хьолланниг пхиъ, хьол тӀехула дӀайоьшург берт чу хецна дӀаяьлла, ялх, хӀокхуза хьалйона уьш. Иза вайна гуш, хӀара санна цхьатарра хьайогӀуш ю хӀорш. Хьо дехьа дӀайогӀуш. Толщина. Метр почти. Гуш ю? Метр хилла, метр 100% ю иза. Гуш ю, маттехьа. Цхьа хьалаьцчи. Гуш ю хера. Муха. Да, чуьра чистота мел хилла хир ю кхунна, Мухьаммад? Вала, ара, где-то 8 на 10 ила иштта помещение ю кхунна. Кхузахь, скорее всего, бӀаьвнаш, шиъ бӀов лаьттина олу дуй. БӀаьвнаш лакхахь тӀехь хилла ю вайн. ТӀехь хилла ю? Лакхахь тӀехь ши бӀо, лакхахь тӀехь, лакхахь тӀехь хилла ши бӀо. ХӀокху чохь ши хьалхалера гӀала хилла. ГӀала ю, гӀала хилла. Ши боттан тӀул буххера. Матта бала лаьтташ. Кхузахь хилла. Матта хилар билгало. Бухахь хӀума. Ши. Яра ши бух белла. Даккхий тархаш хьа дохуш. Оцхьана дохкаш ма хилла уьш бух. Раз, два, три, четыре, пять. ХӀусам хилла маттиг ю. Юха цу тӀехь кхоъ яра-кх уьш эццехь хьал. 10 метров. Уьш цу тӀера ваккхар кечйина ду. Шен кладка ду. Во. ДогӀа диъча пропитываться Ӏам тӀехь дуй. Юха трескаться деш дӀаболу тӀулг кхузахь дуй. ЧӀогӀа тӀулг ледара бу, цхьацца болчохь тӀулг чӀогӀа дика а бу. Тренировка дукха площадка. Плане тренировка дукха. ХӀокху бухахь ялх. Хьун яьлла хӀокху дац. О, йисте вахьа вачи. Цигахь а тоже шен тӀулг буй боттана. Шен тӀулг боттана маттига а. ХӀуллахьа йисте дуьйна хьан цигахь а. Иштта йисте дагӀо чу дир са вай, Мухьаммад? Иштта йисте дагӀо чу дир са вай, бухара хьал довло. Бухара хьажайтахь снимать. Со хьа, хӀокхунга хьежа, ца хьежа, хӀокху кӀаддале бакъ. Полностью природное основание. Они использовать два стены, дебина цара, наверное, шей. Природное основание использовать. Видишь, а, ши хатта. Аккуратно камери. Камера хьакховдаш, шу вар салах. А. Кхузахь боху тӀулг шен ма бен латташ, хьавола. ЧӀогӀа хаза комплекс. ДӀавола. Шен заман чохь дуй. ДӀаботтана тӀулг буй. ТӀаьхьа нийсар. Эт лаха йон, ха, хьанца Мухьаммад волчу вахьа волу, хьадо. Кхуза хьала, хьа тӀулг хӀунда хьайо, чу яр. Чу яхделла, чу хеттелла. ХӀунда аьлла, вайолуш. Ха. Хьекхилла, вайолуш, нар юккъуза. Юккъуза, юккъуза, класс. Гуш, гуш, деш. Да, да. Шен ага, ага, шен биъ скетча бина. ТӀулг бу иза. Кхузара хьан чӀогӀа гучуяр, а вала? Хьая? Бухара хьан гучуяр кхузара. Матте вахьа вала. Сам лаха, эс лаха кху ца а ю. А исте ма вала. Кхе ю лаха, са кхе. Ас ма боху, реррики хьалуяр, ца техникал дуй ца хьал. Ца, ас компьютер чу, ца кеш чу ца хьал. Мультикаш хилах ца казарма. Исан хьал хилла яр. Ца хӀуман тӀера хьайоккхуш ма яй цара. Мел яхал, мел хир ю. Мухьаммад, хьан ма гайта? Юсуп, хьан гайта, латайна йо шу камера. Латайна йо. Хьая? Эс хӀокхуза, хьа. Хьалволал ду цига? А, цига хьалволал, да? Систи цига, Мухьаммад. Да, исти, скелла, бер душу. А? Ага. Ай. Это сагени ох, шум шлеман, та, хорошо, сама. Хьая, Мухьаммад, ага. Мел есть, а, я. А? Из хьалла хьа, юккъе цхьаъ хилла маттиг. Ну, шайн харш даьккхина дуй, хи хьадалан хилла. ДогӀу лакхара хьадалан хилла. Лакхара хьадалан хилла. ХӀара ду дало, ну, хӀара хала ду дало. Цигара удобно ду. Цигара ниг вайна инк вахь догӀуш, ну, курка ах киси яда. Ну, шах ду. ХӀара дуй. ХӀара кулай ах ду, кулай ду. ТӀехьал долу вай? Ду. ХӀун кхайдин кхайи? хӀусам хила меттиг ю шуна, хӀара лаьцна ю. ХӀара меттиг бу? Да. Дик-дика, дик-дика, дик-дика хьал ма хилла хӀорш. Иштта дӀайоьдуш ма ю хӀара? Ю, иштта дӀайоьдуш. ХӀара маттахь бу баьхна. Ши хозяйство, ши. Ши хозяйство хилла, и цӀеной, божал хилла. Ши хилла. Аз отдельно ю, пен го, пен го шу. И отдельно, и отдельно. ХӀа, иштта дӀайоьдуш ю-кх. Дисте дӀайоьдуш ю, дӀа, бер дисте. Вот этот, все природный ландшафт. Природный основание использовать еш дуй. Хопен бичхьан болуш, иштта использовать ца. Массо ступенчатый. Третья ступенька юкъара уже. Третья ступень. Эрго. Лицевая сторона хилла. Основание. Гуш бан? Ба. Хьабохуш ма шу. Иштта дӀайоьттинера. Иштта хьан хилла яра, юха иштта хьал хилла. Аца уьш йон. Тода, йорша иштта. ХӀара, скорее всего, ши этаж тӀе волуш, тӀаьхьа хилла. Хьажал? Йорша иштта тода. Чу Ӏаш маттиг хилла. Или, вот, наверное. Вай, Бутал муаллим, бажал шайн. ХӀара природный герз Ӏалаш деш. Использовать еш. Да, чу Ӏаш бош бош. ТӀамой а ду хӀара оцу заманахь, леш бу. Царна тӀехьа дина беш хилла, 63 дина бере хилла олу хӀокху тӀехь. ТӀаккха 63 дина бере хилла, 63 говр хилла хӀокху тӀехь, тӀехуш. ТӀаккха кху уьш Ӏалаш еш ма яй уьш. Оцу хенахь лераш болуш болу ялта дуй, ялта а да уьш Ӏалаш еш ма яй тӀаккха. Жима ца хилла кхузахь, кӀезиг стройка кху тӀехь ца хилла я. Гуш ду оццул ширах хенахь. Хьан долуш яй, зайнца вайн бухахь латташ долуш долу основанеш вайн гуш ю. 63 дина бере говр хьокхуш, оцу хенахь оцу басахь хьал зеза хьуна юй, и хилла уьш иштта хьалйолуш и бассийна шас. Оцу юккъехь хьал хилла бу, сиялац, мокха ду куг буй, мокха ду куг биллина, тӀулгах бина некъ хилла. Мокхазий? ХӀа, мокхаза искра тухуш. ХӀа. ТӀулг бу. Оцу новкъа хьала цара хӀун деш хилла? Эскара хьаден дуьхьал хилла. Хьаден дуьхьал. Царна шаьш дуккха а бу моттийта, бӀо буй, алсам бу моттийта. Оцу новкъа хьала дӀо искраш дӀа а еттийта, шайн ленаш тӀе вай говраш хьалахьохкуш хилла цара. Юха хьунна юкъа елла, юха обратно а бу, юха хьалахьохкуш хилла цара уьш. ТӀаккха боккъал цига цхьаъ ду мотташа, цхьа агӀо доступ йоцуш, уьш бохкучу хенахь, цхьана зудчо хьехар дина-кх цунна, цхьа кӀеззиг хӀуманах дуй оцу хенахь со еллачу рицкъанах Ӏеха а балла, муьлхачара хилла ца хаьа суна иза, шена дика карор ду цунна. Цо хьехар дина-кх, оцу дуьхьал кешнаш хилла. ТӀаккха оцу кешнийн кетта чен цӀока тӀе а кхосса, каш аьхка стаг вахайта аьлла. ТӀаккха стаг вахайта аьлча, жима каьлла кола олуш хилла ма яра, хьалха аттис дийцира, хьол хьалха. ТӀаккха стаг вахайта аьлла. ТӀаккха цара цига чен цӀока тӀе а кхоссина, оцу кешнийн кетта стаг валийтина, дӀахьаьжна цхьаьна гина, шен гӀаролехь лаьтташ, о, вайн кешнийн кетта ча яьлла аьлла, дӀа паника яьккхина, тӀаккха шайн стаг охкуш ву мотташ дац, шайн оцу хенахь веза хилла-кх дӀаволлина волуш волу стаг веза ца хиллехьара, тӀелатар кечделла, эскар долуш, сихделла, ков деллар ма дацара, шайн дӀакъовлина йолуш. Ткъа цара хьа а еллина, дӀахьовдда шайн карахь долуш долу гӀирс эцна чай е. Цхьаммо дӀалаьцна сагӀа Ӏаттона, цӀока якъаелла йолуш цӀоканаха чо баьлла боху. Ас меттахь аьлла дӀаяхана, тхан чо баьккхинарой аьлла цӀе. Цул хьалха жима каьлла кола олуш хилла меттиг ю яра. Иштта, эцна хьаделлина, оцу матта тӀе баьхкина а тӀамилой гӀера юй, хьаеана йолуш, муьлхачу хилла ца хаьа суна, уьш мича къоман хилла. Уьш тӀе а латтина, цара тӀом а бина, кхузахь шайга велуш верг, воккха а, жима а шаьш вен везаш верг, вен а вийна, хӀокху гӀала чуьра уггар хаза йоӀ а эцна, дӀаболхуш хилла-кх уьш. Церан ши ваша хилла Ачай, Учай бохуш, ас дийца а дийцира аттис. Таллархой, иччархой. Эш талла ваханчохь цаьршинга айша кхайкха а кхайкхина, вай маттахь елхана, къа мохь тохна дуй. Кхойкхуш елхан а елхана, аса маттахь. Цаьршимма хьо совцийста олу шу дехьа, сула чу, анса чу вода шистехь цхьа меттиг. Цигахь дакъа Ӏункъур хӀотталц аьлла, тӀом бина цара. ТӀаккха тӀаьххьарниг ларг даьккхина, дӀавахийтина хилларг дийца. Юха цхьа комментарий кӀелахь яздина гира суна, дакъа ӀункӀур хӀоттар суна, хӀунда ца хаьара, 63 вийначул тӀаьхьа дакъа ӀункӀур хӀотташ хилла боху. Цигахь тӀом сацош хилла боху. Оцунах олуш хилла боху, дакъа ӀункӀур хӀотталц бина тӀом олуш дуй. Иштта хьал ду хӀинца, ваха ворсий ваша. ХӀара ма вай дирца, вай там сада кху бажнаш догӀу. Ана дела хьавал цисти. Хаза бӀагур хьоза чу эхташ. Йоъ кхат дац. Цу Ӏург вудаша. Деваш вац. Цо сон дийцина, никъ бац, и хила тӀулгах бина никъ бара аьлла. Бу кхо. Никъ харцина, или хӀара хилла, или дехьа чу харцинарг бу иза. Или хӀара хилла, хӀара хилла, чу оха, чу оха кхузах. Кхин охьа чу оха, чу вахало, вай дахлур дац, иза шира елла меттиг. Вайн дагахь долччохь. Опасный дӀа чу леха. ХӀара тӀехь гӀишло хилла гуш ю. Латтал гуш ю вайн хӀара. Оша кегий болчу хенахь лелла хӀинца баккхий хилла хӀокху йисте оша лела, царна опасно бу бӀагур хьовза. Юсуп. Шен дегӀан тӀах аьлла хилар, Мухьаммад хьийза кхузахь. Ай. Кхуза хилла. Ларал ду. Интересно. Маттен ца хӀу дика хьакъасташ чугӀане. Как дачка те хьакъала? Матте дина. Дера цхьаъ хилла кхуза. Хилла. Хилла хилар ма боху, 63 дина бери. Чохь хилча, 63 стаг хӀокху чохь хилча, 63 говр хӀокху чохь хилча. И нах лело, и дахний лело, юха балхалой ма беза кху чохь. ХӀусамнаной беза кху чохь, дезалш беза кху чохь. Царна даа ялта а деза кху чохь, бетта етта беза кху чохь. Говр ша долу хӀума хилла кху чохь. Оцу заман лераш болуш болу. ТӀеман гӀирс бу, ша барг хилла кху чохь. Говр дерг, и хууш. Ерг, куш, ерг, тӀаккха старчи хилла хир ду шайн докъа чу дай, старчи ма дезай. ТӀаккха уьш хилла дукха хӀума хӀокху чу лоцам. ХӀокху чу просто инзаре хӀара йолу юртахь хилла хӀинца тӀаьхьа нах дӀабохочу хенахь, 160, мел хилла вай? УрбогӀуш хилла олуш. 180, да. 180 елахь, 160 елахь, хозяйство хилла. А ерриг а даже хьан чу гулличи, чохь Ӏаматтиг йолуша, йоккха гӀала хилла юккъера. ТӀаьхьа нах дӀадохочу хенахь хилла болуш ма нах буй. И нах хьан чу гулбичи а, тахана хьа а балай. Шайн дахнаш царна хьан чу гулбичи, хӀета ма хилла хьан строитчи, и нах хӀокху чохь паргӀат Ӏалур бу, йоккха гӀала хилла юккъера маттиг. Аввала. Гашта хӀинца дӀаболхо, дӀакхуза хьалбахар бу, кху тӀе хьабохуш болу никъ. Хьажал, Юсуп. ХӀара юха къасташ чу. Иза отдельный. Хьажал кхуза къасташ йон хӀара. Эдде хьахни, эццахь къасташ яра, эз. ХӀара йон. Чу хецна, чу хецна, суна дагахь чу хецна маттиг. ХӀара никъ, кхуза хьабохуш болу никъ. Кхин цхьаъ юй. Иза гуш ю хьуна, аса. Гуш ю, ма ерриг шер хьан. Ша иса воца хила хьан. Яц цигахь. ЦӀе ю. ХӀокхузахь ю. Иштта хӀокху башха дияла. Хьан дай ю цигахь. Кхузахь ю. Хьан довла ю, баккха. Эс лаха хьан? А, я. Эс лаха. Эс лаха. Эс ю. ХӀара, хьан ю, ю, ю. Я природное основание. Я природное. Я природное. Я природное. Юаттин ю яра просто уже тишел, да? Природное уж сан дахватна. Эц, таган хӀу вай? 12-гӀа май дуй вайн тахана? Ду тахана, а? Сан 33 шо кхаьчна тахана. Суна дагахь со кхуза бажа а бажош лелла. Суна дагахь кхуза дуккха а маттигаш чу техна. ТӀаккха цул хьалха мел дукха техна хир ю аша кхузахь чу. Шорта маттигаш техна. ХӀунда аьлча со кхузехьа, жима волчу хенахь, сан дукха хан яц, тахана 33 шо кхаьчна бен ма вац. Со кхуза лелачу хенахь хӀунда яцара кхузахь? Вообще хӀунда яцара кхузахь? Цхьа синтар дацара кхузахь. ХӀинца гуш ю-кх вайна. Юкъа дӀа а ца вахалуш аьлла санна, хьаллаьлла хӀунда ю. ВалгӀачу оцу хенахьа, суна дагахь хилла йолуш йолу маттигаш чу техна, чу хецна. Дуккха шира елла дац. ПаргӀат хьо, дӀа хьа а воцуш, дуй, шина-кхаа говрах. Тотта бажа ахь, и лахкина бажанаш ахь дехьа догӀуш хилла. Маттиг тахана уже стаг гӀаш дехьа ца валуш, гаттелла. Ши заманат тишина дуй, ширина. Иштта хийцамаш хилла кхузахь. Нахара хилла хилара далил а ду-кх вай, вайн уже долуш ду-кх кхузахь. Бух болуш бу-кх вай. ДӀагайта. Оцу матте гушийна? Алла вац, гуш ю хьуна иштта вай. Юкъ кхуза, юкъах вай волчу гуш ю вайн. Ато дик бӀаьрго хьалоцуш ю иза, цо камера лоцу иза аса. Хьоллах хьа, ши хӀусамаш хилла, шен-шен ченош йолуш. ХӀусамаш хилла. ХӀара уже хьала. Природный ландшафт позволял здесь. Ничего умело не использовал. Нис вокх майди уже. ПаргӀат хьалохьа. Я, чу вас хилла. Иштта чу вас хилла. Иштта, иштта. Иштта хьа догӀуш хилла. Матте хала. Кхузахь самое, наверное, больше. Комплекс куда хилла. Белки, салва. Цо, тарсал, олу? Тарсал. Цо дӀаловчӀен бӀараш лахье, дахкана дӀаловчӀен бӀараш лахь, цхьаъ хилла чан, цхьаъ тосилла кхузахь. Ча яц цунна. Цо хьа ахкан дон. Чан, чан кеган ду, чан кеган, хьажна хӀинца тӀулг. Вай маьждиган, вай агайтан тӀулг гина вайн, хӀара тӀулг гуш бу вайн. До того чётко бу-кх иза. ХӀара адам койг бина болх бу, я тахана, селхана бина бац. Я 200 шо хьалха бина Ӏаш а бац. Хьажа, хьа, хьа, ас шорт ю, бухахь хӀинца. Чу хастина, ерриг а чу хастина. Куц ду, иштта галдаьлла цуьнан. Хилла хилар гуш ду, ча юхьа ахкина вайн и маттиг чано. Шен цхьаъ яккха геттина, цу чу дахка баккха геттина, я ас ма боху, бӀараш хьадахка, ватна цу чу дӀадахкина. Вайн гина хӀинца хой хьалаьцча, иштта дик-дикал, дик-дикал хьалийна ю-кх цигахь. ГӀана хилла йолуш божал дерг, кусам ерг, бӀов ерг. Иштта дик-дикал хьалийна хилла ма яй хӀара. Ши хьалийна хилла йолу дела, де мохк бегайна. Йочун сов яьлла хилла, хила там бу, или мохк бегайна. Ши бухара маттиг гал, грунт гал яьккхина. Цунах тӀера-тӀера хьа чу харцаш, ерриг а бухара ду, хьа йоха ма яй, уггар кхунна живой снег бухара бух бу. ХӀинца бухара бух вай хьа ахка болайча. Вайн хӀара дуй ша, хила ма деззара хӀинца, и тӀулг баккхира вай эццахь хӀинца, эс чано хьа ахкина. Цул гӀолехь долу цӀена тӀулгаш хьадохур ду вай цу кӀелара. Ванахара селхана кечбина кӀелбиллина хилла те хӀара аьлла хеташ, и тайпа тӀулгаш хьакаро ду-кх вайн. Малхо, малх бассе юхьара, махо лекхуш, малхо доттуш, морташ дуй, хилла долуш долу, и тӀулгаш тахана оццул сохраниться дина долуш долу цара. Бухахь уже хӀара тӀе а харцина, бух баханчун кхин а чӀогӀа дина хир ма дай сохраниться. Наверное. Ша ма-барра латташ хир ду-кх иза. ХӀара а ХӀара мощный. ГӀала хилла ю. Ой, хӀара мощный, тӀехь гӀишло хилла ю, хӀара. Крепость. Уган? Ахьа луьйсина. Иза гӀишло хилла ю, цу тӀехь йиниг иштта гӀишло хилла ю. Оццул хьалоьцу, цул тӀаьхьа хьо хьабохуш хилла. Ва, некъ буй? И тӀехула хьабохуш бенниг хилла, и хӀу матта бухахь ган, хьа дӀабоцуш бенниг гуш буй? Яра и некъ иштта. Некъ хилла, некъ под уклон. Иштта под уклон, цига вахьа воцуш хилла, цигара под уклон хьавохуш хилла. ТӀаккха? ДӀавоцуш, иштта под уклон, цига дӀавоцуш хилла. Цигара под уклон хьавахьа воцуш хилла, хӀокху вар под уклон, цига низ вахьа воцуш. Ши некъ бу цига. Ага, эццахь пересекаться деш вахьа воцуш вай. Масийтта бу иштта. Иштта хьалволу, иштта хьаволу, юха хьоллахь хьаболуш бу, цхьаъ бу, хьоллахь хьалболуш бу, иза дика къасташ бац. ГӀаш ду, шорта ду кхузахь. ХӀара ца хилча санна тӀе буц яьлла. Иштта. Да, ца хилча санна тӀе буц а яьлла. Не, ца хилча хьанна, серый след гуш ма яй. Кхулара Ӏаш, вообще, не, та чӀогӀа. Шир делла, шир елла. ХӀара ма хӀинца, хӀара дӀайоцина, да? Яра иза даьхни долуш, совет Ӏедал долуш, цул тӀаьхьа кхуза даьхни дуй, алсам даьхни а долуш, хьалха хьан нах Ӏаш болчу нах, даьхни долуш, кхуза бӀаьсте яьлча, даже. Кху тӀехьа долу? Малх басе йолчу Ӏан тӀехьа, хьалха ма къобара, маттиг тӀаккха. УстагӀаш обязательно, устагӀаш ма кхуза хьалохуш ду, устагӀий газай. Уьш лелла, дӀасалелла, некъаш дуй, гӀашло некъаш, уьш цӀена латтина ду кхуза. ТӀаьххьара долуш ду, хӀара 10 шо дисса са шен даьхни долуш. Хьалваллас иштта хьалхалле кхаьчна дац.